La suspensión de su vehículo es esencial para una conducción cómoda y segura. Descubra por qué hace ruido. Los famosos ruidos en la suspensión pueden ser causados por silenblocks desgastados y varas estabilizadoras dañadas. Un ruido metálico al pasar por baches indica posibles problemas con las rótulas o tirantes de la suspensión. Identifique sonidos extraños al girar el volante, pueden provenir de las bases de los amortiguadores. Rechinar en la suspensión puede deberse a falta de lubricación o bujes dañados. Prevenga ruidos con mantenimiento regular, asegurando que todas las partes estén lubricadas y limpias. Evite costosas reparaciones manteniendo su suspensión en buen estado para una conducción segura y óptima.